Ya Syekhana Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafizakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Adapun sifeut kudrah nyang na bak manusia, hana layak cit untuk tawakal. Maka dianya sifeut kudrah pula satu kesempurnaan dan leumah satu kekurangan. Maka bermula tiep-tiep kesempurnaan dan kemegahan dan kebesaran, pujian dan mengerasi, maka bahwa sungguhnya itu mahbub. Walaupun ata nyan jiduek bak manusia, kekuasaan, kekuatan, kesanggupan nyan jiduek bak manusia, jeuet keu saboh kamal dan lawan jih leumah kekurangan. Yang namanya kesempurnaan, ureuëng galak. Ban galak katanya galak keu ureuëng nyang na sifeut-sifeut nyan. Sanggup menguasai, terpuji, kebesaran, na kebanggaan bak gobnyan, galak ureuëng. Dan mencapainya itu satu kelazatan. Watée trok bak tingkat nyan, ureuëng merasa mangat. Sehingga bahwa sungguh seorang manusia sungguh mau mendengar cerita tentang keberanian Ali dan Khalid radhiyallahu anhuma dan lain keduanya daripada pemberani dan kudrah keduanya dan mengerasi keduanya di ateueh misil-misil gobnyan atau yang teman-teman gobnyan. Tina ureuëng peugah Saidina Ali, kok beuhe Khalid bin Walid, ék geupeutalo lawan nyang sabe ngon gobnyan, nyang sama ngon gobnyan. Ureuëng item duek that, i rumoh eungkôt gohlom na, breueh gohlom pat. Keunan lagée ureuëng ka ubat kan, tamong ureuëng. Nyan lam kawan nyan na nyang ipeusan breueh i rumoh dua bak geudeungoe. Peue lom nyang ipeugah cerita keberanian Ali dan Khalid bin Walid. Maka berbetulan terdapat dalam hati insan meuthet-thet kontak nyan watée cerita keberanian nyan jih pih ék. Jih ék sifat keberanian nyang na, senang, farhan wartiyahan, daruriyan, rasa senang, rasa dirui. Riehon kan angén, mangat badan lagée na ureuëng pot, lagée na AC. Daruriyan otomatis pakai matic kan manual. Hana payah beuet adeunyan, gok-gok badan watée peugah ureuëng beuhe. Meunoe, meunyoe meunoe peuroh gram deh. Ha? Bai peugah cerita ureuëng beuhe itu nyang pi meuheuet beuna ureuëng tasoh sidroe, hana tasoh meja-meja. Nyan ihtizaz hati. Farhan merasa senang, irtiyahan merasa enak badan, ban cerita keberanian, daruriyan mamandum nyan secara otomatis. Hora itamong sifeut-sifeut meuthet-thet nyang bunoe dengan semata-mata lazat deungoe cerita. Leubeh-leubeh lom meunyoe musyahadah. Udeb teuma masa nyan tateumeung kalon Ali geumeulhö, Khalid bin Walid geumeulhö. Nyang brat lom. Ataupun na video, na video ureuëng nyang meulhö. Nyang mungkin TV-TV meutrom, nyang hana ureuëng laén. Takalon aneuk miet kan, ikalon ureuëng meulhö lam TV, ijih peumeulhö cit ngon-ngon. Tong adoe. Na nyang ladôm nyang teungoh nonton nyan meulhö ju inan. Jadi satu kamal, satu kesempurnaan, timoh rasa mahbub bunoe. Dan menimbulkan demikian deungoe akan cinta dalam hati secara daruri bagi orang yang bersifat dengannya sifat tersebut. Phon galak keu sifeuet bunoe. Toh sifeuet bunoe? Bahaun, azumatun, majdun, istilaun. Phon galak keu sifeuet. Secara otomatis, watée deungoe cerita, bahkan kontak, meuthot-thot, dan mengalir geudeh lam até. Cinta nyan keuli bak ata nyang geudeungoe mengalir kepada hati secara daruri, daripada hati cinta kepada nyan bunoe, cinta keu ureuëng, phon keu sifeuet, jinoe cinta keu ureuëng, keu Saidina Ali laju dan keu Khalid. Karena sifat-sifat tersebut adalah satu nok kesempurnaan. Nyan cinta kepada nyang deuh taeu, sabab nyang keuneuk peugah cinta kepada Allah. Di Imam Ghazali geuboh perbandingan atau contoh ilée cinta kepada manusia karena adanya sifat kesempurnaan. Nyang phon lé cinta kepada sifat, tujoh cinta kepada ureuëng nyang meusifat. Jinoe coba dengan Allah. Maka nisbahlah sekarang. Peugét perbandingan ata nyang ka lheueh muphom bunoe likot bak Ali dan Khalid bin Walid, kudrah makhluk mamandum tanisbah kepada kudrah Allah Taala. Nyan dumna kudrah nyang na bak Ali, dumna kudrah nyang na bak Khalid bin Walid. Adak hayeue that nyang ata nyan adalah produk daripada Allah, ciptaan Allah. Ci peuék dari kekuasaan makhluk kepada kekuasaan Allah Taala. Maka bermula nyang paleng rayeuk ureuëng nisbah kekuatan, dan nyang paleng luwah nisbah milék, dan nyang paleng kuat mereka itu nisbah seumeusoh, dan nyang paleng kha mereka itu bagi syahwat, dan nyang paleng seukok bagi segala kekejian jiwa, dan nyang paleng meuhimpun mereka itu bagi kudrah di ateueh siasah dirinya dan siasah lainnya, ma muntaha kudratihi. Itu belum mencapai ujung daripada kudrahnya Allah. Dan hanya saja ujungnya kudrah manusia bunoe, bahwa sanggup di ateueh ba'at sifat dirinya dan ateueh ba'at syakhs manusia pada ba'at segala pekerjaan. Jadi paleng-paleng hayeue manusia, hayeue rot teuga, hayeue rot milék, le that milék, kuat that seumeusoh, teuga that gobnyan bak geulawan keuinginan, dan teuga that gobnyan bak geulawan keukejian sifeuet nyang brok nyang na lam jiwa, dan nyang paleng teuga keukuatan untuk mengatur siasah nafsu gobnyan, berpolitik dengan nafsu dan berpolitik dengan kon nafsu. Teuga rot politik, tapi hana sama kekuatan dengan kekuatan nyang na pada Allah. Ujung-ujung jih, kesanggupan gobnyan walau hayeue that ateueh ba'at sifat dirinya, bék lé keu gob meukeudroe geuh hana habéh cit, dan ateueh ba'at syakhs manusia nyang na laén droe gobnyan, tapi pada ba'at umur. Nyang ék gobnyan kerjakan nyan ladum. Padahal ureuëng nyang hayeue that bunoe beserta demikian ka cukup hayeue, hana geumilék bagi dirinya akan maté dan udeb dan bangkét, dan han ék geupeudatang mudarat dan han ék geutulak mudarat dan han ék geupeudatang manfaat. Jadi, hayeue-hayeue that manusia, ujong jih hayeue nyan hana habéh, ujong jih lom teuntang maté, udeb, bangkét, mendatangkan manfaat dan menolakkan mudarat tidak sanggup untuk dirinya sendiri, bahkan tidak sanggup di ateueh memelihara matanya daripada buta. Nyan duek hayeue gobnyan, tapi meunyoe keuneuk buta mata, hana jeuet kheun bék. Dan lidahnya daripada bisu, dan telinganya daripada tuli, dan badannya daripada sakit. Daripada sakit. Dan hana perlu kepada menghitung barang yang lemah daripadanya pada dirinya dan lainnya. Nibak ma yang dianya ma itu secara jumlah meusangkut dengan kudrahnya Allah. Leubeh-leubeh lom barang nyang hana meusangkut dengannya oleh kudrahnya insan. Ata nyang meusangkut ngon kudrah droe mantong le cit nyang han ék peubuet, leubeh-leubeh lom meunyoe ata nyang hana meusangkut ngon kudrah daripada malakut samawat, urusan langét nyang ka hana keukuatan manusia untuk ék u langét, dan falak nyang na bak langét, bintang nyang na bak langét, Dan meunan cit bumoe, gunong nyan bumoe, laôt nyan bumoe, angén nyan bumoe, geulanteue nyan bumoe, tumbuh-tumbuhan, binatang, dan seluruh ajza nyan bumoe. Maka hana jinéh kekuasaan bagi insan di ateueh ubé dhui po daripadanya. Ya, ya. Jadi, nyang phon ilée atra nyang na sangkot paut deungon kekuasaan, kekuatan droe pih hana habéh. Peue lom nyang hana meusangkot. Atra ngon Allah mandum, urusan langét, falak, bintang, buleuen nyan. Paléng-paléng ilmu hisab kon geuatô bintang, geupahami bak leutak bintang. Nyang keu atô bintang, atô bintang duek hinoe, teubiet keunoe, jak keunoe, jak keudeh, meunan cit ie krueng. Teungoh geupeuphém. Bunoe kan geupeuhayeue, geucontohkan Khalid bin Walid. Nyoe ka geupeuphém. Wa ma huwa qadirun alaih min nafsihi wa ghairihi, fa laisat qudratuhu min nafsihi. Ma yang dianya insan itu sanggup di ateuehnya ma daripada dirinya dan lainnya, nyoe atra nyang ék keureuja lé insan, maka tidaklah kudrahnya man daripada dirinya. Kudrah ka keuneuk atra droe peugöt. Buet nyang ék geupeubuet boh keu droe dan keu ureuëng laén, tapi kudrah gobnyan kon atra droe. Wa binafsih, dan kon dengan sendirinya. Min peugöt, min nafsih. Wa binafsih na geudroe melalui kekuatan gobnyan. Tetapi Allah penciptanya man insan dan pencipta kudrahnya dan pencipta asbabnya. Droe tanyoe geupeugöt lé Allah, kudrah geutanyoe pun geupeugöt oleh Allah, dan geupeugöt lom asbab. Sebab untuk berlakunya kudrah, untuk berlaku kudrah geutanyoe, watée taneuk peubuet barang gapeue, lé geupeugöt geutanyoe dan kudrah geupeugöt sebab-sebab. Dan al-mumkin lahu min dzalik, segala yang mungkin baginya insan daripada demikian asbab. Wal mumakkin, Allah pencipta manusia, kudrah dan asbab, dan Allah yang tamkin baginya insan nibak demikian asbab. Watée taneuk peubuet barang kapeue nyang melalui sebab atau kebiasaan tanyoe, tamkin asbab buet Allah Taala. Lagée miseue tutong ngon apui. Nyan peutamkin tutong ngon apui walaupun ka seb syarat. Beuteupéh apui ngon kayée tho bék basah, tetapi meunyoe han tutong, teutap han tutong. Sabab hana geutamkin asbab nyan oleh Allah. Contoh saboh mantong, Nabi Ibrahim tiek lam apui oleh Namrud. Meunyoe bak sikin Nabi Ismail. Walau, nya, nyoe tanda jinoe, mamandum dari Allah, peugöt jih, peugöt tanyoe, peugöt kudrah, peugöt asbab, tamkin lom. Jikalau geubri kuasa lé Allah akan saboh jamok di ateueh nyang paleng hayeue rayeuk sidroe raja dan paleng kuat sidroe syakhs daripada binatang, sungguh dipeubinasa ia jamok akannya. Malik, syakhs, gajah nyang raya that miseue. Geubri keukuatan bak jamok mantong lé Allah, ilôb lam idong, igreng-greng lam utak. Lagée nyang teujadi pada Namrus. Maté ujong. Meunyoe meunan, ya, tidaklah bagi hamba itu kudrah kecuali dengan tamkin daripada Allah. Hideh mandum. Nyang keuban tauhid. Tauhid dah, ya. Makna tauhid, mamandum peugisa bak sidroe. Kan nyan tauhid. Ya kan? Tauhid. Nyang tau pih tahid cit. Artinya nyang tau-tau bak geutanyoe, nyang tapike nyan ata droe geutanyoe, hana, hid pinah. Bak soe puwoe keudeh keupada Allah. Peue mantong nyang geutanyoe peubuet, hideh geuatô oleh Allah. Trok bak jamok, hai. Maka na lam doa, lam dalail keunan, "Wala takilna ila anfusina tarfata ainin." Bék neuyue rôh lôn, droe lôn, hai Allah, meusikleb mata bak droe hai. Droe mantong meunyoe hana geuatô lé Allah geupulang bak droe hai. Pakon hayeue geutanyoe, kan geupeuhayeue lé Allah. Seperti barang yang pernah berkata ianya Allah. Allah geukheun teuntang nyang paleng rayeuk raja bumoe, yaitu Zulkarnain. Padum droe raja nyang paleng rayeuk? Peuet. Dua Islam, dua kafir. Nyang Islam Sulaiman dan Iskandar Zulkarnain, nyang kafir Namrud dan Bakhtanasar. Nyoe Iskandar Zulkarnain nyan raja bumi, raja dunia. Idz qala inna makkanna lahu fil ardi. Bi'u lagée geucok ayat. Ketika berkata Allah, "Sesungguh Kami kamu tamkin baginya Zulkarnain pada bumi." Jadi geubri keukuatan lé Allah, gobnyan untuk geukuasai seluruh bumoe. Meunan cit Nabi Allah Sulaiman, Namrud dan Bakhtanasar. Maka meunyoe lagée nyan kejadian, tidak adalah seluruh miliknya insan atau Zulkarnain dan kekuasaannya kecuali dengan tamkin Allah Ta'ala akan dianya pada satu juzuk daripada bumi. Hana habéh that pih. Keu raja donya, tapi hana habéh that jih. Satu juzuk mantong. Wal ard kulluha madaratun bil idhafah ila ajsamil alam. Bumoe mamandum nyan lagée tineuk aneuk batée dengan nisbah kepada jisim alam. Jisim alam raya that. Bumoe nyan lagée tineuk aneuk batée watée tabandingkan. Alam nyan ka cukup rayeuk kan? Langét, bumoe, bintang, laôt. Bumoe nyan ubit madarah. Madarah ngon rho-rho ureuëng geurajam kan? Madarun. Taneuh kreueh? Taneuh kreueh watée geutafsir baroe. Inoe aneuk batée yue kheun. Aneuk batée saboh reugam. Nyan keuh bumoe. Nampak ka hayeue that. Tapeureulée ban saboh bumoe gobnyan geuraja. Jeuet keu raja. Padahai watée tabanding dengan alam, lagée tineuk aneuk batée nyang saboh reugam. Dan benar seluruh kekuasaan yang mendapat jatah dengannya oleh seseorang manusia daripada bumoe itu tineuk batée saboh reugam. Oh, watée geubri kekuasaan sidroe raja, bahkan ka ikheun raja donya, tapi kon ban saboh donya cit. Tineuk anoe. Ka ubit that. Kemudian demikian anoe pula daripada karunia Allah Ta'ala dan tamkinnya Allah Ta'ala yang jok kekuasaan gobnyan untuk geukuasai anoe nyan daripada bumoe bunoe buet Allah cit. Maka mustahillah bahwa dicinta ia seseorang akan seseorang hamba nibak hamba Allah Ta'ala karena kudrahnya, siasahnya, tamkinnya, istilahnya, dan sempurna kekuatannya. Padahal tidak mencintai ia akan Allah Ta'ala karena demikian. Jadi cukup pungo. Meunyoe sidroe ureuëng bulat keu ureuëng nyang na keukuatan lagée nyan dicintai, keukuatan teuh, kudrah, siasah, tamkin dan istilah na bak sidroe manusia. Dicinta lé sidroe ureuëng keu manusia nyan hana bacut pih meusiliet keu Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hana jineuk hilah pada tulak maksiat nyan dan hana keukuatan untuk peubuet taat kecuali dengan Allah yang Maha Tinggi lagi Maha Besar. Makanya ubé buet, walau cukup na ureuëng teuga macam-macam hinoe di dunia, fahuwal jabbar. Allah yang sangat keras, wal alim, sangat malim, al qadir, sangat kuasa. As-samawatu wa matwiyatun biyaminihi. Bina langét padum lapéh nyan meulipat lam jaroe Allah Ta'ala. Teungoh teuleueng langét lagée nyan, tapi jih dalam yamin Allah. Geuseubut jaroe uneuen geukeundaki hinoe keukuasaan Allah. Dan bumoe dan raja-raja bumoe dan barang nyang na di ateueh bumoe dalam geunggaman Allah Ta'ala. Dan ubon-ubon, ubena makhluk dalam geunggaman kudrah Allah Ta'ala. Jika geupeubinasa lé Allah mereka itu, min indi akhirihim, dari sisi akhir mereka itu, tidak kurang daripada kekuasaan Allah dan miliknya Allah mubid huipe. Kiban tasurah min indi akhirihim. Geureuloh mandum laju. Mana min indi akhirihim, bak uram hana payah peugah lé, ujong-ujong ka habéh, hana payah peugah uram lom. Lagée geutanyoe, takoh bak kayée watée jak tanyong lé ureuëng, hai na mantong bak kayée jih bak droeneuh. Ujong-ujong ka habéh. Hana payah peugah habéh uram. Ha? Tak payah tapeugah lagée Imam Ghazali jih, kata. Tabi contoh deh. Nyoe lagée nyan cit. Geupeubinasa daripada sisi akhir. Nyang paling terakhir lahé ka hana lé. Nyang uram hana peugah. Sama dengan geupeuhabéh mandum atra nyang ka geupeugét lé Allah Taala. Nyan han kureueng nyan, sabab jih geupeugét laén. Geutanyoe ban tapeuhabéh, han jeuet tapeugét laén, laén nyan trok daripada Allah. Maka geutanyoe kureueng meunyoe tapeubinasa peue nyang ka na bak jaroe geutanyoe. Sabab nyang peutroh nyan Allah, walaupun melalui sebab nyang geupeugét bak geutanyoe, hai tajak u blang, tajak u laôt kan, tapi oh ka habéh, untuk tapeudatang laén han sanggob. Allah Taala kun fayakun ju. Ka habéh mandum alam nyoe. Kun fayakun ka na laén lom. Jadi han kureueng. Karena kekuatan untuk peuna laén na bak droe. Dan jika geupeugét miseul mereka itu 1000 kali, hana hék deungon peugét nyan. Itu 1000 kali nyang ka geubinasa nyan keuneuk peugét laén 1000 kali. Han hék geuh pih. Wala yamassuhu lughub wala futur, dan tidak menyentuh akan Allah oleh kepayahan dan kelemahan pada menciptanya. Miseul nyang ka geupeureuloh nyan 1000 kali. Bi ilmu untuk jeuet padé dua goe, berarti blang kan ka dua kali. Bahkan bak teumpat gob na nyang tiga kali. Nyang geubi ilmu lom hasil meunyoe barokon secara biasa tamublang, meurumpok padé nam unca. Inoe ban na pupuk göt teurawat dari nam unca 18 unca. Hai kali cit. Nyan hana ikalon lé ureuëng, hana deuh. Jadi Allah Taala sanggup geuatô, cuma manusia nyoe teumakot. Ternyata bak nanggroe nyang niet ureuëng jibi hadiah kepada ureuëng nyang le aneuk. Ke Singapura. Niet ureuëng jih, peureulée-peureulée. Brunei, niet ureuëng. Man di awaknyan, kana ubit nanggroe, rakyat hana payah mita rezeki jih, kana rezeki bak raja. Raja pih geubi hana kriet. Taladôh na bak raja, tapi cok keudroe mantong han geubi keu rakyat. Kesimpulan, maka hana jeuneh kuasa dan hana nyang kuasa kecuali Dianya kuasa dan ureuëng kuasa itu bekas daripada bekasan kudrahnya Allah. Maka puwoe mandum keu Allah, walaupun na bak tanyoe puwoe keu Allah, maka bagi Allah tari, bagi Allah kebanggaan, bagi Allah kebesaran, bagi Allah keurayeukkan. Azamah ngon kibriya, saboh kebesaran, saboh keurayeukkan. Dan bagi Allah ka istilah teumon cit, mengerasi. Maka jika na ditasawurkan bahwa dicintai ia suara akan qadir, karena kamal kudrah, lam bayangan pikeran tanyoe taneuk cinta ureuëng nyang kuasa karena kamal kudrah, maka hana dimustahak cinta dengan kamal kudrah selainnya Allah sama sekali, kon ureuëng bunoe. Taneuk cinta ureuëng nyang teuga that dan sempurna that, teuga that, nyan hana jeuet peuplueng ureuëng laén, hanya kepada Allah. Karena adak tapeuplueng ureuëng laén tu jiwoe keudeh kepada Allah, sabab ideh pencipta. Dan adapun sifat membersihkan diri daripada keaiban dan kekurangan, dan membersihkan diri daripada sifat-sifat yang hana gét, maka dianya itu salah satu yang mewajibkan cinta dan muktada daripada husni wal jamal pada surah batinah. Jinoe untuk mencapai jroh dan gét, selain na kekuatan bunoe likot, sabab na kekuatan pih satu kesempurnaan, na lom untuk mencapai husnu wal jamal, sifat membersihkan diri bagian batin, aib dan kekurangan bagian batin, membersihkan diri daripada rasail yang hina dan yang keji. Nyan pih, tanyoe meunyoe na sifeuet ata nyan ka idong, salah satu yang mewajibkan cinta ureuëng kepada geutanyoe, dan sesuatu yang ujong-ujong jih dikatakan ureuëng nyan husnu wal jamal dalam surah batin. Berarti kan secara zahir mantong husnu wal jamal, na cit husnu dan jamal seseorang pada sifeuet batin, beuh nyang brok, pakai nyang gét. Wallahu a'lam. يا شيخنا، يا شيخنا، شيخ أبو مودي. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah.